ita nga aldaw na isang sangayan unay. Ta iti awarding ceremony ti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, ti Search for $1 Million Amazing Story 2024. Nga ita nga aldaw maited kadigiti winners dagiti premyuda. May isa nga special award, dua nga runner-ups, ken ti grand winner nga umawat iti 50,000 pesos. Tara na! Tara na! Tara na! Hello everyone! Siya nga ron ni Jessica Edra, nga presenter ni si Reynaldo Rey Fiesta, nga may award kadigiti amin nga nangabak iti Sentensiador Award 2024. Come with me to Sunshine City. Kabagayam sakbay ng tayo ibasa dito'y pakasalitaan. Ababa nga pakasalitaan dito'y the presenter in behalf ni Reynaldo Rey Fiesta. Kablawan tayo man, di kita'y madaman nga agbibuya ka na tayo. Agbibuya pa dito, hindi ko Vice President ko iti Pasca 31 ni Rolando Ruiz. Dito lumbut ko sa piwan sa ka, Roland. Sama tayo kini Lolita Dadola. Kaya amin nga madamang agbibuya kanyak. Kaya amin kayo nga madamang agbibuya kaya nagdibigay. Ito ito yung umalim at ito yung sumangbay di programa. Lagi. Di napalakas. Kada ito pagayan nyo ni Mano nyo Nemi Ruiz, Nemesio Ruiz, ang pagbabalik. Ito yung isang sangayan ng haldaw papagayam. December 16, Monday, nga dito tinabayag nga na iwara-waragawag kada kayo, nga pa nakaangay ti awarding ceremonies. Kada ito'y Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2024. Mabayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dito ako nung Hawaii. Kaya di programa tayo nga lagip na palabas, dito'y Action Radio DCJC Lawag. Hintay i-attend digiti premyo, digiti winners tayo. Congratulations kada kwada. Siyempre, at dapat ito'y special awardee. Hintay ikan iti premyo numampay ni Nana Nenita Katoliko Ponce ket adan iti nagkaisa nga biyag ngam dati apu ko na ni Princess de la Cruz from San Lorenzo, Banggi, Ilocos Norte iti mangawat kadati premyo ken plake ni Lola na Daddy Lola na inakto papagayam sa gaysaan nga i-summary nga ibasa, dagiti pagkasalitaan, dagiti winners tayo. Kaya kasama tayo, dagiti duwang runner-ups, the Rodelio Camarao, iti barangay 28, Kabusligan, Bacaray, Ilocos Norte. Kaya dito nang isurat, iti pagkasalitaan na nga ni Justin Alonso. Kaya natin may isang runner-up tayo, nga ni Nana Mrs. Estrella Nana Lita Galam, iti barangay 8, iti Bacaray, Ilocos Norte. Kaya dati grand winner tayo, ni Mr. Joseph Aguliana, iti barangay 30B, Santa Maria, Lawag City. Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2024. Kahit kadagitay winners, congratulations. Kadagitay awan gasat na. Kadagitay grand finalist tayo nga saan nga nairaman ita nga aldaw kastalati kuna tayong nasalip. Kaya padanan nyo nga rod, iti panagsasaganad, digiti awardee, awan na ito panag-award tayo, kada ito yung premyo, kaya absat. Siyempre, umunan itong intayam amo na ito the presenter. In behalf, kendi Reynaldo Rey Fiesta, i-representaran ti may isa nga nalapsat, nalaing balasang, nga ni Jessica Edra, tubo iti bubuos sulsuna Ilocos Norte, karadradwar na laing. Iti kinamaestra dita MMSU, College of Teachers Education, CTE, kaya ngapsat. Gabot na dito yung pakasalitaan kat success story, dito may presenter in behalf kini Reynaldo Rey Fiesta na imbaligyan met dito
na ragpat na numampay karadrador na laeng ket adu iti nagpasaran na nga rigat iti panagubing na panagdakkel na ngem te kunatayon nga gabuti panagpursigi na naggraduar akas maestra nga maestra nupay may sa isunang working student ken makuna nga breadwinner takabayatan nga agbasbasa agtrab-trabaho mapurpurwakan na pay dagiti kakabsat ken nagannaken kuana. In Redwar ni Jessica ti kurso nga Bachelor of Culture and Arts iti MMSU CTE iti July 10, 2024. Naipas ngay nayanak ni Jessica iti January 24, 2001 ijay bubuos Sulsuna, Ilocos Norte. May katlo iti inem nga anak da Julio ken ni Erlita Edra iti metlang nga nasao nga lugar. May salamat kitang talon ni Julio nga ama ni Jessica. Amo na amin arigat iti taltalon ni Jessica kamanipod panagubig na ket nasapa nga nasursuruan sadyay Nueva Ecija tataga ditoy ni nanang na. Lat mangikuro ito yung sas mo. Okay, being the presenter, itilagip tinapalabas Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Yeah. Okay. Pinagaw set kasing kay nabuya kinanggan ni Jessica Edra di presenter tayo in behalf ni Reynaldo Ray Fiesta. Kita organ tayo nga tawagan ida. Hello. Yan. Dito sumarno kamsat dati umunang runner-up tayo. Isumad dito ni Nana Estrella Lita Galam. Iti Barangay 8, iti Bacara, Ilocos Norte. Dito iti pakasyurkatan, iti pakasalitaan, iti pamilyana. Ni Nana Lita Galam para keng kuana. Ket nakapadpateg iti adal. Ano pa sa anda nga nakapagturpus, nga agpadpada, nga agasawa, ket kaday di asawa na nga ni Tata Conrado. Ngem, pinagturpus da amin digiti anak da. Ket napintas amin tibiyag da. 8 nga anak, 20 ket upat nga apu ko, 8 nga apu ko tituod. Nga ito dito nga tawen, ni Jack Mariro, ket agtawanin ni Nana Lita Galam, iti 83? 83. Okay, tagarod awagan, medyo pweste ka. Umay tumad dito ni Nana. Idento tara ito'y may kadwa. May kadwa nga runner-up tayo kapsat ni Rodel Camarao iti Barangay Kabusligan, Bacara, Ilocos Norte. Tubo iti makatanggan na mahanggang matangan agtakder. Pagtugawan na kabaylang. Okay. Ibasa tayo dito yung ababang panakasamari. Dito yung pagkasalitaan ni Rodel Camarao. Tubo iti Union Claveri Cagayan. Agdamang nanaen iti Kabusligan, Bacara, Ilocos Norte. Babayan iti panagisurat ni Justin Alonso. Para kini Rodel, saan nga ti kinakurapay ti manglaped iti panakagunod ti anyaman nga rapaap. Nagtrabaho aging gaanay dakdak dito Ilocos Norte ket ditoy nga naasawa na ni Catalina Uno Kati. Ket nagtrabaho da ngagpadpada nga agasawa nang rona kini Rodel. Idi ta nakastrek nga nagtrabaho iti pagaramidan ti hollow blocks. Ni Rodel idi ta awagan da ti kalalaingan nga hollow blocks maker. Ket nagbalay da nga nang paadal kadagiti upat nga nakda. Ang runaan ti amin ket nadaan da ti anak amay sa nga bar top na chair nga abogado. Nga naggraduar iti Northwestern University ni Attorney Mark Dave Camarao. Idi 2016 top 6
Wen, kada di panakairuar, panakairuar ti resulta ti bar examination ni Attorney Mark David Camarao iti top 6. Agtrabaho iti agdama iti Makati sadya USG. Justin Alonso na iso iti nang isurat ti pagkasalitaan. Makita ta kami lang? Okay, kasta. Kaya naman, ang dami Joseph din ay? Ay, Dan. Amo man ni Joseph? Dagito'y grand winner tayo gawsat, iti mat ibasa, iti pangamabaen, kapaset, iti pagkasalitaan na. Yeah? Standby. Ni Joseph Aguliana. Ado timakam amo kini Joseph atubo iti pagudpud, ni kamang iti barangay 24 Lawag City, ta isuda kini Milet nga asawa na tinangpundar ng ipastek iti nagbalin nga sikat nga 2-in-1 food house dito siyudad Tilawag. Kahit nasawen ket duwa nga babae nga anak ken maysa nga lalaki. Nangro na lang den ang nagbalin nga sikat ni Joseph idi impastek natin Malunggay Miki sadya Santa Maria Lawag City nga itan ket salinong ni Uncle Joseph. Yan. Ado nga rigat da. Ado nga rigat ni Mrs. na di Spain ken sa di Hong Kong aging ga nakadanon da amin asang kapamilya ijay Canada. Nga ijay tinagpagtrabahoan ita di talungan nakda ang nagturpos da amin nga imawat iti ado apamadayaw iti agbasbasa do kay laeng gapu iti kinalaing na. Maganda nga ro dati grand winner tayo ni Mr. Joseph Aguliana iti Santa Maria Lawag City kapag parang ito. Yun. Kompleto na yan. Guni ka na awan. Kompleto? Ayan, kompleto. Ito mga dawagan ni in behalf kay the station manager Attorney Nick Malasig II. Awagan ni Nora Ro Tomas no in iyokor dagiti SAS. Oh, presenter. Sumaruno. Ni Nana Lita kanan. Sumaruno. Copywriter. Pinangisurat ti pagkasalitaan ni Rodel Camarao ket ni Justin Alonso. Tayo kaya. Wala po magpakasya kayo ng tumagnan natin grand winner tayo. Grand winner tayo ni Joseph Aguliana. Aglayos ka lang medyo kita. Katawa. Diyan mo no, pinagudyan na ni Kapitan Juby Nicolas Ramos paalakan sa Santa Maria. Ayos. Okay, sa akas ingkay na nabuya, nangigan, and iti panakayukuran na kitisas da sakbay iti dikiti plake kan nagdikas pa sa behalf ni Manager Nora, a message please. Iti anaga ni Attorney Nick Malasig, Station Manager ti DCJC Action Radio Lawag. Ket kablaawan ni dagiti winners iti 2024 Sentensiador Award iti lagi pinapalabas ni Manong Nemi. So nga da kayo iti nagagasat amin, very successful amin iti istoryayo, ngem iti kada contest da nga dang adala to datay iti duma. So nga thank you iti panang-interview iti inspirasyon kada didumdumngeg iti lagi pinapalabas. Ken pagyamanan tayo meten ni Mr. Reynaldo Ray Fiesta ti Sentensiador. Gaputa pinaglatak na ti drama nga Sentensiador, ti writer ket ni Ray ken director ni Apo Nami Ruiz ken iso na pa iti bida. So congratulations kay Tagbibuya. Pagyamanan da kayo amin, gapu iti panang suportaryo, iti lagit tinapalabas, idi, ita, ken ti agnanayon. Ken kangrunan ti amin, agyaman tayo metan ken ni Apo Dios iti mapain nga betisyon kada tayo amin, iti salunat, kasama ten, iti panang tulong na ti DCJC Action Radio Lawag. So God bless.
can more power. Thank you in behalf of DCJC Action Radio Lawag ken Station Manager Nick Malasig. Your tita ng bayan, Action Nora to us. Thank you, Nora. Thank you. Kaya na buya, madamdama lang ito na itad kadakwada. Dagiti plake ken cash prices na kalbasan tong maitad kada kayo dato ikayo. Dato plake ken cash ta ag-message kayo to. Aya. Amakan to yan. Princess de la Cruz, in behalf ka di Diyos alwad na nga Nenita Ponce iti Banggi, Ilocos Norte. Miss Nenita C. Ponce, Barangay San Lorenzo, Banggi, Ilocos Norte, as special awardee at ati Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award ilagip tinapalabas ng TCJC. Naisubre dito yung datay mensahe ni Reynaldo Rey Fiesta nga basbasahin nyo to. Okay. Picture. Next. A message? Thank you, Apo, kada kay naipaayo kay ni Lola Nenita. Oray awan isunan. Adyo tulang ta para idilaan yan. And thank you kay ni sponsor tayo nga ni Sir Reynaldo. Fiesta. And happy birthday, sir. Mrs. Estrella M. Galam o Barangay 8, Bacara, Ilocos Norte as runner-up kada ti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award itilagip tinapalabas. Nagpirma na gitoy ni Macio Ruiz bidding host, Reynaldo Fiesta sponsor Honor Hawaii, kay ni Attorney Nick and Malasig the second station manager. Ken dati cash. Adata uneg sobre datay mensahe ni Rey Fiesta. Kaya dito yung microphone, Nana. Any message? Thank you, Lord. Thank you, Apo Nini. Thanks to all the members and staff of DCJC. To Mr. Madam naman ito no. Ray Ito na kasi ka. Fiesta. Thank you very much. And happy birthday, sir. And thanks to all the listeners of DCJC. Agyaman na klaunay. May kaduang runner-up tayo kapsat Sentensiador Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Action Radio DCJC Lawag, Plaque of Recognition, Reserve Award to Mr. Rodel B. Camarao, iti Barangay 28, Kabusligan, Bacara, Ilocos Norte, as runner-up. Karito yung pasalit tayo. Tayo natin. Okay. Ken dati cash, panakin ka, ano? Padayawat ako nga mangawat iti curfew. Ken sisibubukal ka DCJC Action Radio. Digiti sponsor judges. Kangunahan kani sponsor nga Reynaldo Fiesta Sentensiador. Ken ni Manong Nene nga isuti host iti lagit tinapalaban. Agyaman na klaunan. Thank you. Oh, naka-video tayo. Babaeng ka dati nalaing videographer tayo. Mr. Benny Ventura. Kapsat, ito nga padaanan nyo, iti panaka i-upload nanto. Iti YouTube and Facebook. Ito panaka-shooting. Dito nga kuwan. Okay, anda tayo iti writer. Yung writer. Ikanta kami ng plaque. Yan. May iti plaque of recognition. Plaque of recognition is awarded to Mr. Justin C. Alonso, Barangay 28, Kabusligan, Bacara, Ilocos Norte, as runner-up writer. Yan. Giyawat mo. Oh, balasan na ta, presenter, baro mo na eh. Umuna ti amin, kahit kuman nga kablawan ti sibubukel nga istasyon ti DCJC nga imatmatunan da amin ken kahit kumet nga kablawan ti naimbang nga pa nagkasangay ni Sir Reynaldo Rey Fiesta, and God bless and more power to your program, sir. Nakapinpintas ti programa mo, sir, ta makaited ti liwliwa nga mangipakita ti agsubliti na palabas agyaman ang unay ti ado, sir. Okay. Agsurat kan dumanan si ka Justin, ha?
agsapol kan to kada kitay mabalim mo nga suraten. Grand winner tayo kabsat Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, Action Radio DCJC Lawag, Plaque of Recognition is hereby awarded to Mr. Joseph G. Agudiana, di Barangay 30B, Santa Maria, Lawag City, as grand winner of the Search for $1 Million Amazing Story 2024. Itilagip kita palabas program DCJC Action Radio Lawag. May edad ito na ito nga aldaw, may kasangapulog at inem nga aldaw ito na ito nga tawen, ito Action Radio DCJC Lawag. Firmado, numotibiyang kas-host, Reynaldo Fiesta sponsor, ito lang Hawaii kan ni Attorney Nick N. Malasig II, Station Manager. Good morning. Okay, good morning. Ket sagbay nga intay ko itend that the cash kini daw na day sponsor kayo ngayon tayo labilangin 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Yan. So dato mo lang sa buligay. Ket at kuno na, dato'y mensahe ni Ray ket at dato'y po sobreyo tapno danto pagbasbasahin nyo kaspasit iti na panagyaman. Presenter, yawas mo. Okay, gausat, madam ati panagpipicture da. Ket Thank you, Apo. Kadetoy na ipaay ka ni Lolang ko, ani Nadita Ponce. Oray, awan isunan, Apo. Kit-kita na kayo tulata. Kan Sir Reynaldo Fiesta. Thank you, Sir Team Pai Mamet ken Lolang ko. Wish you all the best. Happy birthday, sir. Thank you. the award kada to'y the presenter, dito'y plakena, Action Radio, DCJC Lawag, Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, Plaque of Appreciation. Plaque of Appreciation is presented to Miss Jessica A. Edra, in Barangay 21, Bubuos, Sulsuna, Ilocos Norte, for rendering her valuable time and effort as the award presenter for the winners of the Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2024. Iti lagip pinapalabas na program iti Action Radio DCJC Lawag. Given the 16th day of December 2024 at DCJC Action Radio Lawag, Barangay 29 Lawag City, Permado, Nemesio Airways being the host, Reynaldo Fiesta sponsor, iti Huluna Hawaii, and of course ni Attorney Nick N. Malasig II, station manager. Baykan, dito yun. Yeah, okay? Ken kasama natin, dito'y cash prize, cash gift. Limakman nga ipeksa, dinalaus ang panagyaman ko, kaditi amin ang nakisagip iti daytoy a programa. Lagip pinapalabas, Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award 2024. Radagiti pakasaritaan nyo, agbalinda kas inspirasyon. Agbalinda payakas may sa asilaw ang mangranyag, itibiyag kadagiti parswa, ni iti nga minsan ket nagbalin na nasipnet inda kanugit. Kaya't iti panakangeg ko, iti pakasitaan iti Jakman nagawidan, iti panagsainnik, iti pusok. Ngam iti kamaudyanan na, narignak met tinalaus unay, apan nakapinig. Kaya't kadagiti amin anaanos unay nga agbuy-buya, ken agdindigig iti daytoy a programa. Epeksak met tinalaus unay, apan nagyaman ko. Kaya't ibating ngarod kayo amin iti magusgusto ang unay apag sasao. You change the world by your example.
not by your opinion. Kana kayo amin ang winners. Congratulations! Reynaldo Rey Fiesta from Honolulu, Hawaii, USA. Founder, Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Awards. Rey Fiesta Film, Honolulu International. Nabibig na si Ted Carpapis. Kita. Agay-ayog. Agay-ayog. Ibasa ka na kita. Ya? Okay, Kapsat. Nangyigan nyo iti mensahe nga nagpo kay ni Rey Fiesta nga imbasa na ito. Presenter tayo ni Jessica Edra. Dito kablaawan kan kantaan. Dito birthday celebrant tayo. Nga dito yung main sponsor tayo. Reynaldo Rey Fiesta. Kaya ito saan lain ni Suwag Mano na pamalaki. Antahan tayo si Pada-Pada ka. Happy birthday! Pada-pada ka, asi raraksa, ako mamalaang, mangipaduyak-yak, tanag-tangan, tiyaldapan, nagkayanak, panagtaong, anak mo ang gasa. Happy birthday! Balangat anaurus, dagiti sabsabong, Kaway miken ka isang itaulo. Happy birthday! Kastamet nga yawat miken ka tinaindayawan uraya palma. Happy birthday! Nagbuken ragsak, minaag nanayon, tanag-tanganan, andang pangakaon. Happy birthday! Sa Diyos, dahil ayon na kuma, tasalun at mo, yakin rekta, kanta simpet mo, anak iduba, apapalan, nagitikas ken ka. Happy birthday! Happy birthday to Happy birthday! Happy birthday to Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you! may the Lord God bless you. Happy God bless you! Lord God bless you. God bless you! Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Rey Fiesta! Happy birthday!
everyone, I am Jessica Edra, nga presenter ni Sir Reynaldo Ray Fiesta, nga mga awak mang... Sorry. Hello everyone, I am Jessica Edra, nga represent... nga ita nga aldaw, maited ka digiti winners, digiti premyo. Tara na!